Bonsoir, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui, on va parler à quelques bases botaniques, le fonctionnement de la plante, les parties de les besoins de ça. Je ne vais pas rentrer dans les détails, utiliser des mots scientifiques, juste ce qu'il faut pour comprendre la plante ou bien l'entretenir. Quand je dis comprendre la plante, comprendre les besoins de ça, ce n'est pas la même chose que connaître la plante, connaître les besoins de ça. Et là, ça fait toute la différence. Ouais, là, je pense que le comportement d'une plante dépend بزاف les paramètres. Donc, une plante, le comportement تاعها عندي وعندكم c'est pas la même chose. Donc, فما بالكم من بلاد ou continent. J'ai remarqué une différence de comportement à peine déplacement de 1 mètre et demi. Comportement تبدل كامل. Donc, ça, juste pour les personnes ils demandent le exact l'entretien de la plante. Ce n'est pas possible et c'est faux c'est pas juste de demander les renseignements. وعلاش parce que le climat عندي وعندكم c'est pas le même. La température عندي وعندكم ماشي كيف la lumière pareil التراب est-ce que كيف ماشي كيف le pot est-ce que كيف ماشي كيف. Donc بزاف تاع les paramètres. C'est pour ça ما نجوش نعطيكم لو اكزاكت. كاين بزاف يقولوا لي اكزاكتومون بالمليمتر شحال تعملها اكزاكتومون فوا وعنداش et au calendrier et c'est pas possible, c'est vrai. Des fois je dis que voilà arroser une fois ou 2 fois par semaine. هذه نسيبوها في جوجل, نسيبوها في لي جروب, نسيبوها partout يعطيو لكم هاد لي informations. Ça reste en général une plante les besoins تاعها. Il a une plante تحب الداخل ولا برا, تحب لا لوميير ما تحبش لا لوميير, تحب الماء ما تحبش الماء. Donc en général فوالا تقول خطره ولا 2 خطرات ولا غير شويه ولا بزاف. Mais le exact ce n'est pas possible. Et c'est pour ça que je dis que vous devez comprendre la plante, comprendre les besoins تاعها. لازم تحسوها 19 وما 19. Et voilà. Donc apparemment هذا الفيديو دوك تكون حاجه شويه طويله وبالك نقسموها دو بارتي. Les parties de les plantes, une partie souterraine, une partie aérienne. La partie souterraine, il y a les racines, qui ont même des variétés qui ont même la tige, et une partie aérienne qui a la tige, plus feuilles, fleurs, et par la suite, avec les fleurs, qui ont des fruits. Bon, il y a des exceptions, il y a des plantes qui ont les tiges, qui ont les bulbes et tout. Voilà, bon, la partie la plus importante, c'est les racines. Alors, les racines, non seulement il l'ancrage de la plante, bien maintenir la plante, et aussi il absorbe les nutriments. Donc, les nutriments, le milieu, les racines. Donc, les mâts ou les minéraux. Donc, il y a de l'ensemble eau et minéraux, ou nutriments. Et puis يطلعوا les racines يوليو une sève brute. هاد لا sève brute تطلع من التيج وتمشي لي فeuilles. اسمي يصرا في لي feuilles كي يكون عندك لا بريزونس تاع لا lumière. Et bien évidemment كامل هادي نعرفوها que les plantes ils absorbent le CO2. Donc sève brute plus lumière plus CO2 تعطيلك une sève élaborée. اسم هاد لا sève élaborée il y a sucre plus l'oxygène. Il est évident que les plantes ils dégagent l'oxygène. Maintenant ce que sera تحليل. Donc dès que la sève brute la présence de la lumière ou l'absorption de le CO2 ولا عندنا معادلة كيميائية ولا عندنا une sève élaborée تحلت ولات لنا sucre ولا glucose plus l'oxygène. Alors avec le sucre هو l'énergie de la plante, هو اللي يعاون pour fabriquer des nouvelles molécules organiques, la croissance de la plante. هذا كامل يعطيو التمثيل الضوئي ولا لا photosynthèse. هاد l'opération normalement قريناها في lycée ولا صيام ما عرفتش. Donc voilà. Et cette opération est importante pour la croissance de la plante. Qui dit importante, c'est-à-dire باش تعيش وإلا نقص
paramètres من هاد les paramètres parce que تكون كاينه une défaillance de هاد l'opération ولا croissance تاع la plante ما تكونش au top. c'est-à-dire الا نقص الماء الا نقصوا لي مينيرو الا نقصت لا lumière ما تكونش عندنا une photosynthèse à 100%. Voilà. في les feuilles يصراو 3 opérations صح. هضرنا على la photosynthèse والتحليل راها باينه. les feuilles transpirer comme البنادم كما le corps humain كي يكون عندها ان اكسي دو ترانسبيريهم. دونك في لي فوي عندنا حل فتوحات يقولوا لهم لي ستومات. هاد لي ستومات هما اللي يعملوا ليشونج غاز سي او 2 والاو 2 اي هما اللي يخرجوا هذاك ليكسي دو معناتها لا بلونت ترانسبيري من لي فوي تاعها اي ال ريسبير بيان فيدامون كما البنادم تابسوربي لوكسيجين وديجاج سي او 2 سيتادير وهاد لا ريسبيراسيون تنعمل في الليل. علاش؟ باسكو هذيك الفتوحات هي اللي تعمل هاد ثلاثه تاع لوبيراسيون فيكو في الصباح تعمل لا فوتوسينتيز واللي تحتاجها لا كرواسونس حتى هي حتى في الصباح تريسبيري مي اون فريكونس ماشي كوم لا فوتوسينتيز. دونك في الليل هي اللي تريسبيري. بون ني با بور سيرت سي او 2 بصح ماشي كوم ماشي بلا ميم كونتيتي كوم البنيه. دونك ممكن تعمل اون جين في لا شومبر تاعك ما عندك مناش تخاف. Donc voilà les parties تاع les plantes. نعاود نوليو les éléments ou les paramètres اللي تحتاجهم la plante. قلنا les minéraux فاش نصيبوهم في le substrat اللي يكونوا فيه les racines. le substrat c'est pas nécessairement la terre. تنجم تكون الماء. كاين des exceptions كاين des plantes يقولوا لهم aériennes يجوا لا في الماء لا في التراب. بون هذيك ابار. اي فوالا دونك تفد لي نيوتريمون تاعها لو سبسترا اللي تكون فيه. لو سبسترا اللي تكون فيه تعرفوا نعملوها لي باسكو راه باين لي كونتونون تاع الماء راهم باينين. الوغ دونك كاين بليزيور تيب دو تير بون جو ديري دو سبسترا وكل سبسترا و سبيسيفيتي تاعو. نورمالمون كاين دو بارامتر اللي يرفدوهم اون كونسيديراسيون. بون حنا اللي نحوسوا عليه وهو اسكو ديك لا تير ابسوربي الماء ولا لا سي استاغن لو ولا لا. je vais parler على لو تيرو باسكو كاين بزاف اللي سقسوني عليه. لو تيرو سي اون تير ترافايي اللي الي ان بو ريش من لي مينيرو ماشي كوما لا تير تاع برا. اي اوسي التيرو يستاغن لو. Donc c'est pour ça utiliser les plantes d'intérieur. Alors les plantes d'intérieur parce que les plantes d'intérieur la plupart sont des plantes exotiques. Donc il faut un milieu شويه نادي. Et par exemple كاين des terres نحوسوا على les terres اللي ما يشربوش كامل ما ياخذوش كامل الماء pour les cactus. Mais sinon je préfère pas نعملوا 100% ça ou à 100% ça. Toujours un mélange. ما تحسي si par exemple moi les terreaux si stagnent l'eau balak si hit bzaf ou là donc faut bien faire un mélange les plantes dido les perlites باش تايوري ou déclater dido les écorces de pin les billes d'argile كاين بزاف تاع les mélanges اللي تنجموا تعملوهم. Donc voilà. Et le deuxième paramètre هو le pH. pH c'est savoir l'acidité تاع la terre pour باش تشوفوا فين وصلتوا لهم ديك لاطير. مي صح خصنا اون اباري اي جو سي با اسكو كاين ما كاينش بحوس مي نعرفوا حتى كاين سي ان بو شير. فوالا مالغي كو هاد لو بارامتر لي امبورطون. وعلاش؟ باسكو كاين دي بلونط اللي يحبوا لاسيديتي وكاين اللي لا. باغ اكزومبل نعطيكم بون هي تنجمو تصيبوهم سور جوجل ماشي بالفيرغول و اي تو لا تير اللي تكون عندكم تنجمو تعرفوا كيش عامله. باغ اكزومبل كوما لي fibre de coco. Le fibre de coco, le pH تاعو il est neutre. Donc c'est pour ça يعملوه les plantes exotiques. Les plantes exotiques يحبوش l'acidité. C'est pour ça نعملوا لهم هذا الميلانج fibre de coco terreau. Voilà. Donc normalement فهمتوني. Donc le paramètre اللي نحوسوا عليه هو les minéraux اللي يصيبوهم في لا تير. نجيبكم un autre détail les engrais. Donc les engrais علاش نعملوا
كي تكبر لا بلانت اي سورتو لي بلانت اللي في البو دونك رانا نقولو تابسوربي افيغ ميزور كي تابسوربي ديك لا تيغ صاي تيبويزا سي بور سا نزيدوها لي زونغري باش نعاونو لي بلانت تاعنا لا كرواسونس تاعنا. تنجمو تزيدو مام التراب تكبرو شويه البو تزيدو التراب باش تجدوها. اي نهضروا على لو بو حاجه لو ايك اللي مازال ما فهمتو جو سي با اسكو سا اكزيست غير عندنا ولا مام اير كو ماشي واحد ماشي زوج ماشي ثلاثه ماشي ربعه il demande يكبروا البو. ما فهمتش ماشي كامل لي بلانت دي فونكسيون دو لا ميم فاصون ماشي كامل لي بلانت عندهم لي ميم بوزوان ماشي كامل لي بلانت يحبوا لا ميم شوز. تينا واخا ما تحبش ما تكونوا باينه بلي ما تكونوش تحبوا لا ميم شوز دونك سي لا ميم شوز بور لي بلانت. كاين لي بلانت اللي يحبوا الضيء ما عليتهمش بيان كونترير تساعدهم. كاين اللي يحبوا توسع لهم بون سيرتو لي بلانت ديكستيريور ما عليتهمش مي لي بلانت تاع لانتيريور سي افيغ ميزور. كاين اللي يجيب لك بلانت قد ميميشه هكذا ما فيها والو لي غاسين يعملها بو قد هكذا ولك ضربه وحده نكبر لها البو باش ما نزيدش نخرب فيها ولا يكبر لها البو باش تكبر. اي سي فو ماشي كامل لي بلانت يكبروا بهاد العقليه.